Dai, là! Numero 6. Ok. Questo l'ha imparato da me, non vale. Dai. Dai. Dietro, nel senso. Andiamo, Giovanni. Nel senso. Forza. sono ovunque. Cioè, una volta che sono entrati in platea, è finita. Via! Maestro!